Kenapa lo pulo? Oh, ka. Kedang ho. Mane he. Neta, mane, phone he, phone alam lo. Ne kachingki ading ulo. Kachingki ading ulo. Si chetong nang pusi tong damlo. Hadak chetong damlo ko, ne ke agambura atum ahem si ne dam. Anke agambura asopi si puchi. Hadak chingkilo, bang nang receive pame he. Nang receive pame si hadak netum ani ve chojun lo, akoryang mata chingki chethan lo. Ani ve jirlo bang halaso arong. Sapimar bang throksi he. Kali kachonghu tho. Kali arnam he. Kali kachonghu pura la ne kachingki arloso apai he. Jirlo si la hem aber ke bahar chir arong tho. Dak si kekan tiko. Kalang ba. Anke kekan si hedi. Ekdom tuk tuk kring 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 pok pok ding chok pok pok ding chok ha cheng pok ding nai thiplo. Anke netum ke mek yang lo mati ko. Anke netum banghini mati dam. Hala nangpunu sope he. Anke kochoi si patuk tuk detlo ho pu ke be ho. Chohoi patuk tuk detlo pulo netum banghini jingthur. E kochoi si pu, itum kebi aber nathu patuk tuk det ra. Ke itum chingthur lo, ui tiko chohoi ra. Itum kai dam de ko phere lo liki. I amat ke akni phone call thulo. Hala ne chingki arloso aphan he. Phone call lo, thangta ave bo, ave kali hong nangbar tha. Pulo he. Arloso hong nangbar lo, ha ta charju ding lo. Apai ji chini ta. Apai pu chini detlo he. Amat ke ai khon chingthur thulo. Oi, pu aling, komat tong patuk tuk det ne ko pina kom ne tiju. Nanglang tha, pu nanglang dolo. Bahar ya tos ekdom tin bitiri amek clear seng pisi wan amat ko. O kola ne chingki arloso apai te kali pen kachetong pu tho. Kali pen kachetong pu soni ve ke pulo. Anke areng ang seding dang lang tiko. Kekan ma kekan lo. Atok akeng thom he. Akeng thom tok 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 gusi ho. Chon dur dur detlo tiko. Anke hala asopi binak bo. Ho ke vang lo ko. O netum aphan nangpatherak ajat pula. Hala apai aphan he. Aning kethi mar hala kesar bang pulo. To ne ve ke aluhi ta do, ajat ta do apot. Ne ve la-an le ingtonkok lonang pulo he. Ne ve an tonkok lonang pulo. Penap ke bang throksi bang hala apai aphan karju pat ekdom aning kethi jolo mari ko. Oh, netum bang throksi kali aphan kachetong. Ne last lo ne ve kachetong nangji ne ve lo. Sita apuna avedetlo ne ve. Nangtum angthek anlok lo. Klolin ko. Anke tos patulo ko pusi er tang lo ko ding dang lang lo ko. Oko, la ne kachingki arloso, la ning dok arloso he. Akeng tham thi en pot hala keng tham nangthe lang. O paya. Aka ketang de. Kecho kejun kadokave bang nang bidai dun peme. Hala bang aphi kopi tong chingvai lo ne he. La pulo tiko jo ba amat. Ne ta ne mek prang dak lo, ne mang pina. Oi. Ne mang pina bang ke. Manang bang reng ali. Kali ne mang tiko. Tiko ne nang bang reng. Ne mang, ne mang tiko, ne mang he. Ko, ne nang. Ne nang bang reng sini ke nang chetong ma puna ke. Ne mang la. Ko, ko pin ne pin na se nang. Ai. Hasa berak ke bang lo pin ke pian lam nangthan ini ko lai. Oh, tiko. Tiko di. Nang yang ham li lo ko nang chihi vik li lo. Halo ko lang tung ke. Ene ke sang ko sabrai ni. Das pini sai chanong dak lo chanong sok chuche ma thek nong le ma. Thek nong le, thek nong le ko. Chuche bo. Bang chanong kok ko sok pachu ek tiko he sok ek la. Nang tu dai do ma peta. Dak do. Ani song he dak bin do. Pisen mele ko lang tung ta. He ko. Hala. Pisen mele. Hala. Kene Karbipi he. Chera Karbi le la parok pi ba chingki puson thak lo. Anke parok pi kami mesen mati ko. Hai mesen aning chedok dalo. Anke phone ke call thek share lo. Anke hadi. Amade la phone ke bom lo, ni thom ni pi chingki bom lo. Anke hadi. Anke biar ro dung si chingki dam tho ala. Akar biar sumar bang he. Kachingki dunge parok pi apha. Ta alam nangthe pameme di ka. Anke la hala bi ke hedi. La alang phone kachingki aling lo. Hello, hello, pu ta hala bi abang ta belele, belele, pu le he. Bi abang belele, belele, pulo anke. Hala aparok pi abang he. কি? কি কৈছে? নাই। নাই কৈছে। Anke hala bi abang belele, belele, pulo mari ko. কি কৈছে? Anke bi aphan ke ahom lam thekthe. Ta ko abang he. নাই বেলেলে কৈছে। নাই বেলেলে কৈছে। হা? বেলেলে কৈছে। কি কৈছে? নাই, নাই বেলেলে কৈছে। Bi si kangreng ti. Ne kali ho pu ta. Than thekthe. Ta ki parok pi aphan le. Than thekthe. নাই বেলেলে কৈছে। কি কৈছে মই এতিয়া বুজিব নোৱাৰিলে। এনেকুৱাতো। ভাল ক না। নাই বেলেলে কৈছে। নাই কৈছে। বেলেলে কৈছে। Bola le. Bi si nangthan di than le. নাই বেলেলে কৈছে। Bola le mati. Amat aphi abang ke ning thiang lo la Karbi osopo abang he. Tut! Lason arloso mo chi-endet ta lang mo chidondeji abang lo la. Nangchingki er-e pu amat. Nene aphone bon chek ta ho. Anke la ko abang aning chi-oi lo. Het tiri ko energy keme ta aning chokche la. Ne than dangdet ta, nang arju pater tok re. Aphi ha Karbipi si chingki dam thulo ta ho. Karbipi chingki dam thu ta he. Kene hala, kene aning dok arloso he. Phas ako pu-etlo ta ho. Kene morning sam monit be tingrim ta chetong nang dei. Pu pulo he. Chok chetong nang. Pulo, achoi abang, adukok abang, apai la arloso apai he. Hari pen kevang nangchamvok ta ho. Nangchamvok lo, amat anke. Kolo ka ho, nangdukok hala nangpi, nangria, hiriam pi ta ho, ne chesele lang ho, cham-etlo. Toma chelar plot ta ho. Anke lake, pang ante si choton re lo mati ko. Pang ante choton re lo. Anke achoi chelar phit ko atum ke. Aso sarpi abang ke phesakui dam lamo pang na dam to. Pang phesakui dangra khus hala abang ke di, adukok ke hala lang chingki arloso adukok penak mari ko. Vung dun, tik, tik, tot, jaga masih niki vung ada lama. Poma, latum ke. Ke prong si thulun pang ko to. Pho phe le, pho phe. Ke pho phe to, pho phe to ke marli ni, latum ta. Non la, ke kam, na ta pura husi chili nai de. Kalang, kalang, kalang. Kai ko marli ne ke kam, oh, de. Ante na na lo. Non ke hem lo. Kalang. Kai hisok na chelang ko. Oh, thang the, chano sok. Ta, ta, ta. Thang the, de. Thang the. Oi, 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 ta, ta, ta.